Svösti, máttu ekki toga of fast. Svo mikið búlli. Að leika? Það að rífa úr honum tennunar, það ný konar. Já, Susti, nú það komið fínt. Susti, það komið fínt. Susti, það komið fínt. Búið. Susti, það komið fínt. Já, það komið fínt. Já. Nei, farð þú hérna lítið að grípi. Takk, gefa mömmu. Já, það komið fínt. Það búið. Komið fínt. Komið fínt, sleftu. Það komið fínt, Susti. Já, gefa mömmu. Takk. Dugljur. Þú dórna svo þreytt, sýsti minn, þú máttu ekki leika meira. Má bara fela bánsana núna.